Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut weisen ech iech en Interview, deen ech fir de Radiosender 100,7 ginn hunn, an zwar den 13 November 2019. Lëtzebuergesch fir d'Verdéngschter ëm d'Lëtzebuerger Sprooch, d'Verdéngschter, les mérites. Leschte Weekend krut de Jérôme Lulling fir seng Verdéngschter ëm d'Lëtzebuerger Sprooch vun der Aktioun Lëtzebuergesch, Eis Sprooch asbl d'Sëlwerplack Dicks Rodange Lentz. An do sinn ech mat der Plack, voilà, an dat sinn Leit aus menger Famill. De Jérôme Lulling gouf mat der Sëlwerplack Dicks-Rodange-Lentz ausgezeechent. Da kënnt hei den Text, der kënnt also och nach eng Kéier alles noliesen, mee dir hutt awer och den Interview fir ze lauschteren. An ech denken, dat maache mer och elo. Dann voilà, spillen ech deen eng Kéier vir. Dauert net laang, 3 Minutten. Leschte Weekend huet den Jérôme Lulling fir seng Verdéngschter ëm d'Lëtzebuerger Sprooch vun der Aktioun Lëtzebuergesch asbl d'Sëlwerplack Dicks-Rodange-Lentz kritt. Eng immens Éier, wéi den Jérôme Lulling seet, virun allem well d'Linguistik net ëmmer esou vill Unerkennung géif kréien. Fir linguistesch Aarbechte ginn et quasi keng Auszeechnungen. Dat meescht, wat mer hei hunn hei zu Lëtzebuerg, dat sinn esou Literaturpräiser. An ech sinn immens houfreg drop, well och déi Leit, déi viru mer déi Plaquette kruten, déi kennen ech natierlech all ganz gutt duerch hir Aarbechten an déi hu mer immens gehollef. fir eben meng Projeten ze realiséieren. An de leschte Projet ass d'Buch Verbetabellen op Lëtzebuergesch, eng englesch Iwwersetzung vum franséischen Original, dat et schonn zanter 2014 gëtt. An béide Bicher gëtt et eng Lëtzebuerger Verbelëscht mat der englescher respektiv franséischer Iwwersetzung, Beispillsätz an Grammaires-Tabellen. An déi nei englesch Iwwersetzung géif lo e Lach fëllen, seet den Jérôme Lulling, dee bei der Stater Gemeng Lëtzebuergeschcourse gëtt. Déi lescht 5 Joer hunn ëmmer erëm nees Schüler a menger Klasse gesot, Jo, wou bleift déi englesch Versioun? Wësst Der, net jiddweree schwätzt Franséisch, gell? Leit aus Indien, Leit aus China, Leit aus Russland, déi kënne jo net alleguerte sou gutt Franséisch. An ech hunn ëmmer no engem Partner gesicht, fir eeben och eng englesch Versioun erauszebréngen, well dat ass ëmmer mat immensen Onkäschte verbonnen a muss den Iwwersetzer bezuelen, d'Mise en page. An dofir war ech ganz frou, wéi elo d'Actioun Lëtzebuergesch mer do hir Hëllef proposéiert huet mam Här Dokter Tom Weidig. An dat huet immens gutt geklappt an war och relativ séier fäerdeg, well et eben och schonn déi franséisch Versioun gouf. Donieft gouf de Projet och finanziell vun der Fondatioun vun der Fonction publique ënnerstëtzt. Wou mer hier komme wësse mer alleguerten Ech kenne meng Wuerzelen oder schwätze lo vum Muerten Ob Nick oder net, Guet oder Gaart, moi oder muer Ob Bic oder Stëft, Quett oder Kaart, Foire oder Fuer Des An de Jérôme Lulling gesäit eng gutt Entwécklung, wat d'Lëtzebuerger Sprooch ugeet. Et géif mëttlerweil vill Weeër ginn, fir d'Sprooch ze léieren oder seng Kenntnisser ze verbesseren. Et ass aussergewéinlech wat et do elo an Tëschenzäit alles gëtt, gell. Dir hutt den Google Translate, Dir hutt den Wikipedia, Dir hutt den LOD, Dir hutt den zweete Spellchecker fir d'Lëtzebuergescht, dann hutt Der déi Applikatiounen um Handy fir Lëtzebuergesch ze léieren. An dann och all déi Publikatiounen um Bichermaart fir Lëtzebuergesch ze léieren. Feelen géifen awer och nach e puer Saachen. Wat elo konkret nach e bësse feelt, dat sinn natierlech Programmer fir d'Synthèse vocale an d'Reconnaissance vocale. An do hat jo och den Educatiounsminister 2018 an der Wahlcampagne annoncéiert, datt de Siri an den Alexa géinge kommen, also sou Sproochassistente fir um Handy domadder ze schaffen, déi engem och dann eng Simultaniwwersetzung kënne maachen. An do sinn ech natierlech gespaant, wéini esou Projeten dann kommen. An dat géing och nach eng Kéier immens hëllefen, och de Schüler. an de Coursen, well si sinn natierlech elo dee Luxus gewinnt, gell, fir hir Sproochen, an dann hätten se dat natierlech och gär fir d'Lëtzebuergescht. De Jérôme Lulling, deen och um Internetsite exercice.lu interaktiv Lëtzebuergesch-Lektiounen ubitt.